Ахсджиаг цаутӕ хъусынгӕнинӕгтӕ национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс абон нӕ программӕйы. Уӕрӕсейаг бинонтӕн хӕдзӕрттӕ дӕттыны федералон программӕ куыд кусы ӕмӕ инвестицион проекттӕ цавӕр регионты хӕст цӕудзысты, уыимӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстатыл ӕрдзырдтой хицауады ӕмбырды. Буроны цӕрджыты хӕдзӕртты ныр дыууӕ мӕйы бӕрц цы дон кӕлы, уымӕй сыгъдӕг зӕгъӕн нӕй. Дон кӕцӕй цӕуы, уыцы раныл къӕдзӕх ӕркалд. Сӕрдыгон ӕнтӕф бонты цӕрджытӕ сӕ зындзинӕдтӕн куыд фӕразынц, уый радзурдзыстӕм. Ирон чъириты ад Казахстаны, Израилы, суанг ма Америкӕйы цӕрджытӕ дӕр тагъд банкъардзысты. Нӕ чъиритӕ куыд апарахат кӕндзысты ӕппӕт дунейыл, уый базондзыстӕм. Уӕрӕсейаг бинонтӕн хӕдзӕрттӕ дӕттыны федералон программӕ Цӕгат Ирыстоны ӕххӕст кӕндзысты 2009 азмӕ. Уый тыххӕй абон фехъусын кодтой хицауады ӕмбырды. Арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министры хӕдивӕг Бызыккаты Батрадзы ныхӕстӕм гӕсгӕ, программӕйы архайджытӕ фӕфылдӕр сты. Царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕндзысты пенсион фонды кусджытӕн, социалон, медицинон фӕдзӕхстады кусджытӕн, стӕй паддзахадон ӕмӕ муниципалон органты кусджытӕн. Домӕнтӕм гӕсгӕ, паддзахадон ӕххуыс хӕдзары аргъӕй 10% къаддӕр нӕ уыдзӕн. Ацы аз фӕнд кӕнынц 7000 квадратон метры самайын. Уыцы куыстытӕн республикӕйы бюджетӕй субсидитӕ радих кодтой 15 милуан сомы. Ӕмбырды иннӕ фарста инвестицион проекттӕ цавӕр регионты хӕст цӕудзысты, уый. Иннӕ азмӕ сӕ сӕххӕст кӕнынӕн радих кӕндзысты 815 милуан сомы. Уый тыххӕй та фехъусын кодта экономикӕйы рӕзты министр Томайты Хъазыбег. Программӕмӕ гӕсгӕ фондз къабазы бакусдзысты 62 объектыл. Сӕ фылдӕр сты, раздӕр кӕй арӕзтой, уыцы объекттӕ. Тускъаты Таймуразы ныхӕстӕм гӕсгӕ, дыууӕ азы дӕргъы нӕ республикӕ архайдта бирӕ паддзахадон программӕты. Уыдоны фӕлгӕты ӕрмӕст фарон сарӕзтой, стӕй сцалцӕг кодтой фӕндзай объекты. Республиканский бюджет обеспечил, именно республиканский, софинансирование по всем объектам образования, культуры, здравоохранения, по всем объектам и в городе Владикавказе, и в муниципальных образованиях. Вот. Я бы попросил глав муниципальных образований активней работать по наращиванию своего налогового потенциала и хотя бы в какой-то мере участвовать в софинансировании. Дзӕуджыхъӕуы рахизфарс администрацийы кусджытӕ ӕнӕзакъон базарад чи кӕны, уыдон сбӕрӕг кӕныны нысанимӕ сарӕзтой ӕнӕрадон рейд. Бӕрнон кусджытӕ ӕмӕ барадхъахъхъӕнджытӕ сбӕрӕг кодтой Дзанайы ӕмӕ Рамоны фыртты номыл уынгтӕ. Ацы ран ӕппӕты фылдӕр аиппытӕ ис. Бынӕттон цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, ӕнӕзакъон сӕудӕджергӕнджытӕ сӕ рудзгуыты бын брондон кӕй аразынц, уымӕй. Уыимӕ уӕйгӕнджытӕ бынат хаццоны нӕ исынц, ома хъалон нӕ фидынц. Сӕ аххосӕй адӕм сӕ хӕдтулгӕтӕ кӕм не мбӕлы, уым ныууадзынц. Уый та фӕндаджы змӕлдыл дӕр хуыздӕрдӕм нӕ ахады. Дзӕуджыхъӕуы администраци тох кӕны закъонхалджытимӕ, фӕлӕ та рейдты фӕстӕ ногӕй фӕзынынц. Амалхъом адӕмы нӕ уромынц ивартӕ дӕр. Закъоны сӕрты иу хаттӕй иннӕ хатмӕ чи ахизы, уыдоны ивар фидын бахъӕудзӕн 2000 сомӕй 5000 сомы онг. Сейчас мы здесь. Ныртӕккӕ ам ӕрвылбон араздзыстӕм ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттӕ, цӕмӕй ӕнӕзакъон базардон куыст уынгты арӕзт ма цӕуа. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕйгӕнджытӕ фӕстӕ бирӕ бырон ӕмбырд кӕны, уый та раст нӕу. Хӕххон дон кӕддӕриддӕр айдӕнимӕ абарӕн уыд йӕ сыгъдӕгдзинады тыххӕй. Фӕлӕ Буроны цӕрджыты хӕдзӕртты ныр дыууӕ мӕйы бӕрц цы дон кӕлы, уымӕй сыгъдӕг зӕгъӕн нӕй. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй хъӕумӕ дон кӕцӕй цӕуы, уыцы раныл къӕдзӕх ӕркалд. Йӕ къӕйттӕ ныппырх сты ӕмӕ дон уый тыххӕй ӕвзӕр цӕуы. Уымӕй уӕлдай ма алы къӕвдайы фӕстӕ дӕр дон ракӕлы ӕлыг ӕмӕ змисимӕ. Сӕрдыгон ӕнтӕф бонты цӕрджытӕ сӕ зындзинӕдтӕ куыд фӕразынц, уый федта нӕ уацхӕссӕг. Вот такая вот Вода уже в течение нескольких месяцев поступает в дома в поселке Бурон. Ацы уавӕр ӕрымысгӕ нӕу. Буроны алы хӕдзары дӕр ахӕм дон цӕуы. Къӕвдаты фӕстӕ кърантытӕй кӕд дон кӕлы, уӕддӕр нуазынӕн нӕ бӕззы. Ӕнӕ лабораторон иртӕстытӕй дӕр бӕрӕг у, йӕ хӕрзхъӕддзинад ӕмӕ сыгъдӕгдзинад дызӕрдыггаг кӕй у. Адӕм фырмӕстӕй цы кӕной, уый нӕ зонынц. Донарӕхӕй ӕнӕдон уӕвын. Уымӕн та ныры рӕстӕджы ӕмбисонды технологитимӕ куыд ис гӕнӕн? Адӕм нуазынӕн доныл ауӕрдгӕйӕ ӕрвитынц сӕ бонтӕ. Алы доны ӕртах дӕр сын нымад у. Ацы дон ӕрластам, цӕмӕй дзы сывӕллӕттӕ нуазой. Сывӕллӕттӕн дӕр ацы донӕй дӕттын, уӕдӕ хӕринаг дӕр амӕй кӕнын. Нӕхи та найӕм кърантӕй цы дон цӕуы, уымӕй. Стӕй сыгъдӕг дон схъарм кӕнӕм ӕмӕ уый нӕхиуыл ӕркалӕм. Кърантытыл бакодтой хӕцъилтӕ. Ахӕм хуызы дон фӕрсудзынц. Адӕм сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй дондзӕуӕн хӕтӕлты ӕппыныдзух цъыф ӕрӕмбырд вӕййы. Уымӕ гӕсгӕ, куыд арӕхсынц, афтӕ архайынц хӕтӕлтӕ арӕхдӕр сыгъдӕг кӕныныл. Уӕдӕ хӕрӕнуӕтты та алы къуымы дӕр алыхуызон мигӕнты, тасты, ведраты ис цалдӕр ӕмӕ сын иууыл зынаргъдӕр цы хӕзна ссис, уый – дон. Ам бирӕ азты дӕргъы цӕрӕм ӕмӕ ӕнӕдон никуы уыдыстӕм. Дон нӕм сыгъдӕг суадонӕй цыд, уыдис ӕвдадзы хосау. Ныр та афтӕ рауад, фарста аиуварс кӕнын хъӕуы. Ӕххуыс нын кӕнынц, ӕрласынц нӕм нуазыны дон. Ныр уал куыддӕртӕ цӕрӕм, фӕлӕ зымӕг куы ралӕууа, уӕд та куыд? Афтӕмӕй адӕмӕн ӕнӕ хъармӕй, ӕнӕ газӕй баззайынӕй тас у. Хи дӕр уӕдӕ не снайдзынӕ. Иу ныхасӕй раст цыма астӕуккаг ӕнусы цӕрӕм, хаттӕй-хатт афтӕ мӕм фӕкӕсы. Уалдзӕджы коммӕ нуазыны дон кӕцӕй цӕуы, уыцы раныл къӕдзӕх ӕркалд. Йӕ къӕйтӕ ныппырх сты, ӕмӕ дон уый тыххӕй ӕвзӕр цӕуын райдыдта. Уымӕй уӕлдай ма доны хӕтӕлтӕ ӕлыг ӕмӕ змисӕй байдзаг сты. Афтӕ алы бон дӕр. Хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады специалисттӕ бынатмӕ ӕркастысты, ӕрцыдысты хатдзӕгмӕ, уавӕр сраст кӕнын сӕ бон нӕу. Уымӕй уӕлдай ма техникӕ ахӕм бӕрзӕндмӕ стӕрын сӕ бон нӕ бауыдзӕн. Цӕмӕй дон йӕхи гъдауӕй ссыгъдӕг уа, уымӕн та хъӕуы рӕстӕг. Фӕлӕ уый фӕстӕ дӕр дон нуазынмӕ бӕздзӕн ӕви нӕ, уый гуырысхойаг у. Ӕндӕр рӕттӕй дон кӕцы ӕрбауадзӕм, ӕндӕр цӕугӕдӕттӕй. Мӕ иуырдыгӕй сисын хъӕуы дон, мӕ сӕ арвитын, мӕ сӕ чи ӕмбары, ахӕм адӕм фендзысты, куыд у дон нуазӕн ӕви нӕ ӕмӕ уӕд уыцы рӕттӕй рауадздзыстӕм доны хӕтӕлтӕ ӕмӕ хъӕу, хъӕумӕ цӕудзӕни ног дон. Ӕртӕккӕ та уал нӕхи дон хсынмӕ бӕззы, гӕрзтӕ хсынмӕ, хӕдзары хабӕрттӕ кӕнынмӕ, фӕлӕ нуазынмӕ та нын Алагир район ӕрбарвитынц машинӕ, цистернӕ. Фарста аиуварс кӕнӕн ис ӕндӕр мадзӕлтты фӕрцы. Уавӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕд уыдзӕн, уый бӕлвырд нӕу. Уӕдмӕ уал адӕм зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц донласӕн машинӕтӕм. Ӕндӕр гӕнӕн сын нӕй, уый та сӕм бонцухӕй цӕуы. Гогаты Марат, Гӕззаты Зӕринӕ, Албегаты Генриеттӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕвӕццӕгӕн, нӕ горӕты цӕрджытӕ ацы сӕрнизӕй никуы сыгъд уыдзысты. Ӕхсӕнадон транспорт. Бӕлвырддӕр зӕгъгӕйӕ та маршрутон такситӕ. Ацы хатт дзырддаг ссис сӕ кӕройнаг ӕрлӕууӕн бынӕтты уавӕр. Хъаст кӕнынц шофыртӕ сӕхӕдӕг дӕр. Зӕгъгӕ, дам дзы адӕймаг кӕм ӕрбада ӕмӕ кӕм баулӕфа, уый дӕр нӕй. Горӕты администраци дӕр сабухы. Уыдонӕн та шофыртӕ ӕнӕзакъон ӕрлӕууӕн бынӕттӕ кӕм сӕ фӕнды, уым кӕй аразынц, уый сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Фӕлӕ фарста аиуварс кӕныныл тагъд ничи кӕны. Нӕ уацхӕсджытӕ та йыл бакуыстой. Цы дзы рауад, уымӕ бакӕсут. Дзӕуджыхъӕуы маршрутон такситы кӕройнаг ӕрлӕууӕн бынӕттӕн сӕ иуӕй иннӕ диссагдӕр. Хӕдтулгӕтӕ иу ран кӕй сӕмбырд вӕййынц, уый тыхсын кӕны маршрутон такситы шофырты, цӕрджыты, хицауады уӕнгты ӕмӕ фӕндаггон змӕлды иннӕ архайджыты дӕр. Фарста тынг ахсджиаг у, уымӕй уӕлдай ма ацы уавӕры тыххӕй арӕх фӕдзурынц. Маршрутон такситы шофыртӕ домынц, цӕмӕй сын лӕууӕн бынӕттӕн иу зӕххы гӕбаз радтой, фӕлӕ сын уыцы зӕхх чи хъуамӕ радта? Шофыртӕн боны дӕргъы баулӕфынӕн вӕййы ӕрмӕстдӕр 40 минуты бӕрц. Фӕлӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм уавӕрты фӕллад суадзын тынг зын у. Дзӕуджыхъӕуы иунӕг кӕройнаг лӕууӕн бынаты дӕр удӕнцойдзинадӕн хуымӕтӕг уавӕртӕ нӕй. Шофыртӕ сӕрдыгон ӕнтӕфӕй сӕхи ӕрмӕст бӕлӕсты сатӕджы ӕмбӕхсынц. Зымӕгон уазӕлтты та цӕмӕй ма ныссӕлой, уый тыххӕй сӕ бахъӕуы сӕ хӕдтулгӕты бадын. Нӕ сусӕг кӕнынц, ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ сын кӕй нӕй, уый. Боны дӕргъы иу горӕтаг маршрутыл кусы 40 машинӕйы фылдӕр, кӕройнаг ӕрлӕууӕн бынӕтты та иумӕ баиу вӕййынц дыууын шофырмӕ хӕстӕг. Воду хорошо было и туалет. Хорз уаид дон, стӕй дзы уазӕгдон куы уаид, уӕд. Кӕннод адӕймаг цы фӕуа, уый нал фӕзоны. Мах дӕр кӕд шофыртӕй кусӕм, уӕддӕр адӕм стӕм. Кӕм нын ӕххормаг вӕййы, кӕм дойны фӕкӕнӕм, кӕм адӕймаджы йӕхи ӕхсын дӕр бахъӕуы. Уӕдӕ фӕллайгӕ дӕр куыннӕ кӕнӕм. Бон-изӕрмӕ машинӕ тӕрын ӕнцон нӕу. Ныр та афтӕ у, ӕмӕ афӕдзы алы афон дӕр цыфӕнды боныхъӕд куы уа, уӕддӕр бары-нӕбары машинӕйы вӕййыс. Кӕронбӕттӕн лӕууӕн бынӕттӕ домӕнтӕн гыццыл уӕддӕр хъуамӕ дзуапп дӕттой. Иуты дзы асфальт сӕвӕрдтой, иннӕты нӕ. Кӕмдӕрты та ахӕм цъыф ран у, ӕмӕ ӕддӕмӕ дӕр нӕ рахиздзынӕ. Шофыртӕ иумӕ дыууӕ хатты нӕ хъаст кодтой, фӕлӕ сӕм афтӕ кӕсы, цыма сӕ ничи хъусы. Горӕты администрацийы дӕр дзуапп дӕттынмӕ тагъд нӕ кӕнынц. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй маршруткӕты кӕройнаг лӕууӕн бынӕттӕн зӕххытӕ радих кӕнын иунӕг закъоны дӕр фыст нӕу. Маршрутон такситӕ алы рӕтты мӕлдзгуыты губаччы хуызӕн кӕй ӕрӕмбырд вӕййынц ӕмӕ ӕнӕмбӕлгӕ рӕтты кӕй лӕууынц, уый дӕр сӕм раст нӕ кӕсы. Цӕмӕй фарста алыг уа, уый тыххӕй уавӕрмӕ фыццаджыдӕр маршрутты хицӕуттӕ сӕхӕдӕг хъуамӕ ӕркӕсой. Кӕцыдӕр маршруттӕ ныртӕккӕ сты хиисбоны, ома бадзырдмӕ гӕсгӕ фидынц ӕмӕ афтӕмӕй кусынц. Закъонмӕ гӕсгӕ куыстдӕттӕг йӕ кусӕгӕн хъуамӕ сараза ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ. Куыд нын фехъусын кодтой, афтӕмӕй сын зӕххытӕ фаг нӕй. Кӕцӕй сын сӕ хъуамӕ радтой, уый дӕр ничи зоны. Куы уаиккой, уӕддӕр сӕ пайда кӕнӕн уыдаид ӕрмӕстдӕр кӕй бӕрны сты, уыдоны домӕнтӕм гӕсгӕ. Ома, фӕткӕвӕрд дӕр дзы нӕй. Уый хъуамӕ куыстуӕттӕ кӕной, сӕ кусджытӕн фадӕттӕ аразой. Администрацийы кусджытӕ ма зӕгъынц, ахӕм уавӕр сӕвзӕрд маршрутон такситӕ ӕгӕр бирӕ кӕй систы, уый тыххӕй. Ома, транспортон куыстӕтты гӕххӕттытӕм гӕсгӕ се ппӕт регистрацигонд не сты, фӕлӕ сӕ куы сбӕрӕг кӕнай, уӕд та дыууӕ хатты фылдӕр разынынц. Афтӕмӕй фӕтк халынц. Администрацийы кусджытӕ сидынц транспортон куыстуӕтты хицауадмӕ, цӕмӕй ацы хъуыддагмӕ уӕлдай хъус ӕрдарой, уымӕн ӕмӕ куыд сӕ кусджыты пайдайӕн хъуамӕ архайой, афтӕ бӕлццӕттӕн сойдзинадӕн дӕр. Пхалгаты Светлана, Гогаты Марат, Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Алана, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны ӕгуыст адӕмӕн сарӕзтой акци. Куыстдӕттӕг организациты минӕвӕрттӕ адӕмӕн сӕхӕдӕг дзырдтой сӕ куыстуӕтты тыххӕй. Алкӕй бон дӕр равзарын уыд цалдӕр дӕсныйадӕй – хӕринаггӕнӕджы, официанты, бӕхтӕм зилӕджы ӕмӕ ӕфснайӕджы куыст. Мадзалы архайджыты хъӕуы регистраци скӕнын, ныффыссын дӕхи тыххӕй бӕлвырд информаци ӕмӕ куыстдӕттӕгимӕ комкоммӕ аныхас кӕнын. Уый фӕстӕ сын фадат уыдзӕн сӕрмагонд ахуыртӕ ацӕуын. Афтӕмӕй сын фылдӕр гӕнӕнтӕ уыдзӕн куысты бынӕттӕ ссарын. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ахӕм мадзӕлттӕ нӕ республикӕйы саразынц алы районы дӕр. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, уыдоны фӕрцы ныридӕгӕн дыууын ӕхсӕз куыстагурӕджы алыгъуызон организацитимӕ бадзырдтӕ бафыстой. Акци арӕзт уыд Дзӕуджыхъӕуы ӕгуыст адӕмӕн куыстагурӕн центры хъӕппӕрисӕй. Куыст ис, кӕм кусат, уый дӕр ис. Ӕрбацӕут махмӕ ӕмӕ алкӕмӕн дӕр ссардзыстӕм куыст. Просто кусын уӕ нӕ фӕнды, ӕвӕццӕгӕн, ӕндӕр куыстытӕ ис. Мах уӕ сахуыр кӕндзыстӕм, ӕмӕ кӕдӕм фӕнды, уырдӕм бацӕудзыстӕм. Райдайут уал истӕмӕй кусын, дарддӕр бӕрӕг уыдзӕни. Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы алы регионты фӕсивӕды суанг ма фӕсарӕнтӕй дӕр сӕмбырд кодта этнолагерь «Алайнаг фӕд». Ӕппӕтадӕмон змӕлд йӕ куыст райдыдта Цӕгат Ирыстоны. Форумы фыццаг хайы архайдзысты уазджытӕ Турцийӕ, Казахстанӕй, Гуырдзыстонӕй, Свердловскы ӕмӕ Пермскийы областы минӕвӕрттӕ. Форум дыккаг хаймӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Таджикистаны, Францийы ӕмӕ Германийы цӕрӕг ирӕттӕ. Политиктӕ, журналисттӕ ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны хсӕнадон кусджыты руаджы форумы архайджытӕн уыдзӕн ирон ӕгъдӕуттӕ, культурӕ ӕмӕ истори хуыздӕр базоныны фадат. Уыимӕ фембӕлын ӕмӕ аныхас кӕнын республикӕйы куырыхон хистӕртимӕ, музейтӕ фенын. Культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм бӕстыхӕйттӕм дӕр бакӕсын. Форумы архайджыты ахуыр кӕндзысты национ кӕфтытыл, ирон уӕливыхтӕ кӕныныл. Уӕ зӕрдыл нын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, мадзал сарӕзтой республикӕйы нациты хсӕн ахастдзинӕдты министрады хъӕппӕрисӕй. Проект «Аланты фӕд» арӕзт ӕрцыд цыппӕрӕм хатт. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ этнолагерь кӕны цымыдисагдӕр, йӕ архайджыты географи та парахатдӕр. Уыцы проект мӕнмӕ гӕсгӕ у тынг вазыгджын, цӕмӕй уыцы фӕсивӕд сӕ фыдӕлты райгуырӕн бӕстӕ феной, цӕмӕй Ирыстонимӕ базонгӕ уой, цӕмӕй феной ирон ӕгъдау цы у, ирон кафт, ирон хӕринаг, ирон ӕрдз. Бӕлвырд наукӕты сӕрдыгон скъола йӕ куыст райдыдта. Астӕуккаг кълӕсты ахуырдзаутӕн фадат уыдзӕн уарзон предметтӕй арфдӕр зонындзинӕдтӕ райсынӕн. Ахуыртӕ арӕзт уыдзысты куыд лекциты, афтӕ практикӕйы хуызы дӕр. Лекцитӕ амонынц республикӕйы хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты зындгонд специалисттӕ. Фыццаг къӕпхӕн уыдзӕн Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты фыццӕгӕм августмӕ. Дыккаг модуль та райдайдзӕн 2 августы. Арӕзт уыдзӕн санаторий Тӕмисчы. Ам фӕсивӕдӕн арӕзт уыдзӕн стыр программӕ, интеллектуалон хъӕзтытӕ, балцытӕ ӕмӕ ӕндӕр ирхӕфсӕн мадзӕлттӕ. Скъолайы сӕйраг хӕс – бӕлвырд наукӕтӕм чи арӕхсы ӕмӕ сыл ӕнувыд чи у, уыцы сывӕллӕттӕн баххуыс кӕнын. Участниками школы являются Скъолайы архайджытӕ сты фӕндзӕм къласӕй дӕсӕм къласы онг ахуырдзаутӕ, курдиатджын сывӕллӕттӕ. Бирӕтӕ дзы архайдтой олимпиадӕты математикӕйы ӕмӕ информатикӕйы. Сӕ сӕйраг нысан у сӕ зонындзинӕдтӕ математикӕйӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Уӕдӕ сӕхи фӕлварынц иртасӕн куыст кӕныны дӕр. Фондз азы куыстуат Дюбуа уӕй кӕны цӕттӕ салд ирон чъиритӕ. Сӕ кӕныны технологи ӕппындӕр нӕ аивта. Цы ӕгъдау ныффидар, афтӕ конд цӕуынц. Куыстуаты сӕ цы хуызы ныссӕлын кӕнынц, уый фӕрцы сын 6 мӕйы фесӕфынӕй тӕссаг нӕу. Нырма уал сӕ парахат кӕнынц Уӕрӕсейы регионтыл, фӕлӕ тагъд рӕстӕджы ирон чъиритӕм сӕхи сбуц кӕндзысты Казахстаны, Израилы, суанг ма Америкӕйы цӕрджытӕ дӕр. Ирон чъиритӕ ӕппӕт дунейыл куыд парахат кӕнынц, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Ӕртӕ чъирийы, фӕлӕ уазалгӕнӕнӕй. Дюбуайы специалистты бафӕндыд ахӕм мадзалӕй спайда кӕнын, цӕмӕй нӕ дзаджджын ирон чъиритӕ уа зӕххы къорийы алы рӕттӕм дӕр арвитӕн. Уыимӕ фӕнысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ се скӕныны технологи нӕ аивта, цы ӕгъдау ныффидар ис, уымӕ гӕсгӕ конд сты. Чъиритӕ кӕныны фӕтк нӕ аивта. Ацы уаты ӕрцӕттӕ кӕнӕм хуыссы ӕмӕ чъирийы хуылфы цы бавӕрӕм, уыдон. Чъиритӕ ӕрӕвӕрӕм алыхуызон формӕты, 250, 450 граммы бӕрц. Ӕрӕвӕрӕм сӕ сӕрмагонд фӕйнӕджытыл, уый фӕстӕ сӕ адих кӕнынц. Чъиритӕ куыддӕр пецӕй райсынц ӕмӕ куы ӕруазал вӕййынц, уӕд сӕ уый фӕстӕ бавӕрынц уазалгӕнӕны. Уым сӕ ныссӕлын кӕнынц, уый фӕстӕ сӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ батухынц ӕмӕ сӕ бафснайынц. Куыстуаты куыд зӕгъынц, афтӕмӕй салд чъиритӕ куы схъарм кӕнай, уӕд сӕ хуыз дӕр ӕмӕ сӕ ад дӕр нӕ аивынц. Ахӕм хуызы кӕй ӕруазал кодтой, уыцы чъиритӕн 6 мӕйы фесӕфынӕй тас нӕу. Искӕй йӕхи кӕнӕ уазджыты чъиритӕй фенын куы фӕнда, уӕд сӕ хъӕуы ӕрмӕстдӕр пецы схъарм кӕнын. Нӕ ирон национ хӕринаг ӕрмӕстдӕр Ирыстоны кӕй нӕу зындгонд ӕмӕ йӕ канд ам кӕй нӕ уарзынц, уый бӕлвырд у. Уӕрӕсейы базаргӕнджытӕ дӕр ӕхсызгонӕй ӕрывӕрынц сӕ тӕрхӕгтыл ацы диссаджы хӕринаг. Салд чъиритӕ балхӕнынмӕ гӕппӕввонгӕй лӕууынц Ростовы, Краснодары, Стъараполы, Сочийы, Хъырымы ӕмӕ нӕ бӕстӕйы цӕгатаг регионты. Рады сӕм лӕууынц ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Израилы ӕмӕ Америкӕйы цӕрджытӕ дӕр. Ныртӕккӕ бахатыдыстӕм Уӕрӕсейы экспортон цӕдисмӕ. Уый нын ӕххуыс кӕны нӕ продукци хӕстӕгдӕр европӕйаг бӕстӕты парахат кӕнынӕн. 2010 азы нӕ фӕнды нӕ чъиритӕ Америкӕмӕ дӕр ӕрвитын. Уыцы хъуыддагыл дӕр кусӕм. Ӕхсызгон уый у, ӕмӕ Уӕрӕсейы президент Владимир Путины дӕр фидарӕй уырны денджызы фалейы дӕр номдзыд аланты национ хӕринаг ирон чъиритӕ ӕнӕмӕнг суыдзысты уарзон. Уыимӕ сын сӕ балхӕнынмӕ дӕр кӕй батагъд кӕндзысты. Уый цалдӕр азы размӕ загъта, ирон чъиритӕ Макдональдсӕй цауддӕр кӕй ницӕмӕй сты, уый. Ирон чъири скӕнын ӕнцон нӕу. Уӕдӕ кӕрдзынтӕ дӕр алы горӕты нӕ кӕнынц. Ныр та уавӕр дзӕвгар фӕхуыздӕр уыдзӕн. Ирон чъиритӕ балхӕнӕн уыдзӕн куыд нӕ бӕстӕйы алы регионты дӕр, афтӕ фӕсарӕнты дӕр. Гӕззаты Зӕринӕ, Галина Григорян, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ республикӕйы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады специалисттӕ республикӕйы цӕрджытӕй курынц, райсом искуыдӕм цӕугӕ уӕ зонтыкк ма ферох уӕд. Гӕнӕн ис ӕмӕ Цӕгат Ирыстон ӕрцӕуа тӕрккъӕвдатӕ. Уӕдӕ дымгӕ дӕр кӕндзӕн. Уарынты аххосӕй цӕугӕдӕттӕн тӕссаг у раивылынӕй, хӕхты та зӕйтӕ рацӕуынӕй. Уымӕ гӕсгӕ министрады специалисттӕ курынц адӕмӕй, цӕмӕй къӕрцхъусдӕр куыд уой. Уый уыд нӕ равдысты фӕстаг хъусынгӕнинаг. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут.